Salamat nga ginduyugan niyo kami ng solid. Uy, uy, adi ka na mamay. Yun ako pala. Oh. Damo-damo nga salamat han iyo mga pag-ampo, sugad man han mga waray pag-ampo. Pag-ampo na kita, pag-ampo na kita, usa-usa. Karuyag ko lang unta tawagon ta bug-os nga pamilya. Ate Mencho, nasipat. Dili kay, pakadi, man, Kuya Bong, yan, yan. Ay, ako kayo nakakuan lang. Sige lang. Mama Christine. Ay, wala. Sige, nakita ko lang. Sige lang. Lindsay. Support, support, family support. Lindsay. Yan, yan. Nay. Taraw tamaw. Pakadi kamo, makita unta kamo ha akon. Makita unta kamo ha akon. Ano? Makita unta kamo ha akon. Kay magyaya kamo unta ko, ano? Mami, nag-aasawa na ako. Ate Mencho, Ate Saliring, Mama Christy, Kuya Bong. Yeah. Dear. Karaw ta nga ako yung asawa. Welcome. Welcome niyo aton pamilya. Hunahuna ta na la ito nagbakasyon la hiya. Binalik man daman. Chong, ay, pasensya ko, Nanay Chong. Sorry, Nay. Hindi na po. Ako pa gani nga, nanay, di ka mag-inwiwil kami ng ulo. Mga kabugtuan, kaya siya na nagpinaraba, yung pagbayaan mga ako. Mama Christy. Siya niya, duha jud na adlaw naghinilak siya niya. Ari, Kuya Bong. Yoyi, para ba ta na la nga ako ni Chong Chong. Dali mabinay. Dear, adi na ko ni Chong Chong. Dali. Ada ano man ti may sisiring, Sister Nini, kinakarawat mo. So, kalimutan ta na la an mga naglabay, butang ta na la nga usa nga ilog. Nga diri na pwede bumalik. Una pa, nag-ampo ako, Ginoo, nga, Lord, ipasaylo ko na ay. Sorry. Ay, sige, Geneva, Nay, ayaw pagtanom hin galit an imo kasingkasing, Nay. Adto pa. Kay gipasaylo ko na an kausyo. Waray ko na gitipigan nga galit ha imo. Kundi, an pagpapasaylo amo an pinaka-the best nga kinalipayan han Ginoo. Ginoo, kita nga diri kita magpasaylo, gipasaylo ngani kita han Ginoo nga kadako namon aton mga sala. Sa iba, so, gipasaylo ko na tanan, ano man, ginlimot ko na an ngatanan nga akon naagian han mga nakalabay nga mga adlaw. Salamat. Na pagpasakop na ikaw, nga ayaw na pagkaalpa-alpa. Pasakop na pastilan. Oo. Alpa. Maubos na ikaw permanente, diri ikaw permanente. Tama. Ngan may problema ngani. Pag-istoryahi niyo, ayaw diretso kay Nasay. Oo. Ikaw man permi naisog. Paubos na ikaw permi, asya ta kuan. Sakto na imo. Ngan permi ko ginsisiring ha imo nga an demonyo pumanhi para pa, ano to, to kill, to steal, and to destroy. Tapos, nagpapasalamat ako ha Ginoo nga pinamatian niya an mga pag-ampo. Ngan salamat nga binalik ka ha Ginoo. Kamo nga pagpangalagad na kamo han ungod nga pag-alagad. Siya. Paghigugmaay kamo. So, thank you sa Ginoo, ano, dako talaga iya pagkamaupay. Diri ito mahitungod ha aton, ano. Nahitabo ini nga tanan tungod han purpose han Dios. Basi ma-represent an pagkamahigugmaon han Dios sa aton, mapinasayloon han Ginoo ha aton. So, nahitabo ini diri ini lingid iton Dios, kundi purpose ini. Basi maipresentar iton pagkamaupay han Dios, iton iya gugma, dako nga gugma, nga sa kabila ng kasakitan nga iya naranasan, still pa rin na iton iya dako nga gugma siya iya ginhimo, bisan kon nag-give up na hiya, kasi nasiring na niya, "Ama, bakit mo ako pinabayaan?" Pero still pa rin niya gin-abot an purpose han Dios han paghigugma. So, ako nalipay ako nga sugad iton sitwasyon nga nagdesisyon hira tungod kay asya iton an plano han Dios. Diri pagruba iton pamilya, kundi pagbuo iton pamilya. So, sa iya an kapurihan, kapasalamatan. Ikaw kasi kinita ng pagkuraw. Hi, good evening, everyone. I'm Yori from Borongan, a good friend of Jen. I was there with her during that crucial time. She was alone. But I made sure nga umabot hiya nga may-ada presensya nga usa nga tawo nga ungod nga nasuporta nga naghihigugma bilang sangkay nga ungod. So, thank God, bumalik siya. We are so happy. Kaupod ko tak asawa to support iton nga paghigugma nga bumalik. God bless your marriage. Congratulations. I love you. Request ko yung ating mga ninong. Amen. Sige po. Ate Bibi. Maupay po nga kulop ha aton ngatanan. Salamat ha pribilehiyo nga makapag-akan dinhi nga okasyon. Dinhi na ita, naipapakiana, upat dinhi ta akon inaanak. Sugad-sugad na ta, kadamo, pero upat dinhi ta inaanak para ini ha aton ngatanan. Ini nga akon maisisira iyo mga kailasan man nga Iton ninong kuno ikaduha nga ama. Tungod siring pa ni Pastor, nagkulang kami tungod diri nga diri kami nakagabay ha iyo kay sa ngani mga busy kami, mga busy kita. Ini nga akon, isi-share ko la it akon pamilya kay halos siguro kita nga tanan nag-agi hin mga pagsubok. Ngan ha akon, ini nga gin-agian nira Sio ngan ni Geneva. Karon, napakaguti la iton kontra na gin-agian. Kay ako, karon liwat kan so nagdesisyon liwat ak hadto nga magbulag na kami liwat han ak asawa. Ako mismo nagdesisyon kay kita nga mga pamilya, may-ada kita hangganan. An ako na hadto sitwasyon, ini nga, komo nga magkaiba kami dahil Katoliko hiya, ako naman Christian. Pero tungod nga, an una pa la, nagsiring na hiya nga, paano kaya kuno kita magiging malipay kay nga, paano kita magiging malipay nga mag-uupod nga magkaiba man kita. An ako iginbaton hadto kay karaslon pa la kami, ito siya nga, kun hain it maupay, adto kita. Di siyempre, sarado Katoliko hira, sumunod ak ha iya, haluyo. Haluyo nga an akon kasingkasing na diri hini nga pagsunod. Nag-upod-upod ak ha iya mga buwas, aman, ngan haluyo han sitwasyon nga maaram ako, diri ak pwede lumuhod na han mga rebulto. Kaplastikan. Para na iton kalinaw. Hinukdan ko hiya. Pero usa na akon ginaaro ha iya kay komo nga nabalik han kalibutan, diri na nagsisimba. Parang kasi, asa nga nagsisiring nga, pag gumawa ka ng masama, magpakasama ka na lang. Eh, nabalik ako tuygo, inom, sugad iton. Ngan ako ginaaro ha iya, adto man nakikirignuman, ayaw gud ak pagpapakaudi kay waray dako nga ipapakaudan. Sabihin, sugad la nga tawo nga makinurion, pero diri, waray ko padako ha akon mga anak nga murusak la, sugad pa, di ba? Mga sugad kitang kabataan, di ba? Ako talaga nga dinako ako nga, may pagkahadlok han mga anak, ngan naging siring pa ngani, naging breadwinner ako adto han guti pa ako. Pero ini nga tanan nga sitwasyon, hadto nga sitwasyon kasi lagi akong pinapahiyadan irignuman.